Le Voyant, qui va vous être lu maintenant, enfin ou plutôt dont un extrait va vous être lu maintenant, est un long et vibrant hommage au poète tchèque Vítězslav Nezval, mort en 1958 et que François Quérel a bien connu à Prague. François Quérel admirait beaucoup Nezval et il a traduit deux recueils, l'un au début de sa vie de traducteur en 1960 et l'autre juste avant de mourir en 2021. Les deux recueils sont intitulés « Prague aux doigts de pluie ». Le vent fait partie de la poésie. Alors, c'est le souffle, n'est-ce pas? Le Voyant, à la mémoire de Vítězslav Nezval. Il était poète et voyant à la mesure de l'amour, et les mouettes des mots acclamaient des sentiments bleus et neufs comme la mer. Il connaissait le signe astral du poème aux tables des cafés. Il jetait les cendriers au visage de la rose, les humbles cendriers de la vie quotidienne, pour que la rose fleurisse plus parfaitement. Dans les salles vides de l'avenir, dans les salles désertes comme une station de métro fermée, dans les salles populeuses, la magie des images, la magie de l'homme. Le sanglot du poète allume l'incandescence d'une belle nuit de la fin de juin. Inutile de prendre l'escalier mécanique. La vie est tellement glorieuse que la mort elle-même bruisse de baisers. Nezval. Nezval au pullover bleu ciel. Il détestait la poésie à thèse et les femmes prudes. Son œil terrestre saisissait la clarté opaque des marais. Il était resté comme l'enfant qui se vautre au soleil des prairies, fidèle au trèfle à quatre feuilles, fidèle à l'églantine en fleurs et à la blessure des ronces. Il gardait sous la langue la saveur du cumin. Il n'avait pas honte d'aimer d'amour le basilic et le serpolet. Toutes les plantes de son enfance, toutes les plantes de son pays natal sous l'œil fou des pavots. Il donnait à toute chose la beauté, à l'alouette, à la motte de terre, à la machine à écrire. Renversé en arrière dans son fauteuil, il voyait le monde, pas le stupide au-delà, mais le monde, éternellement présent, comme les lèvres des femmes. Voici le village et la petite école dans les strophes de tellement de poèmes. Un ami vient lui demander conseil pour une affaire délicate et strictement privée. La terre s'effrite sous les doigts et perpétue le souvenir. Nous travaillerons, puis vous me relirez, Edison. Trouvez des rimes pour mes poèmes, des rimes dans votre langue. Quand je traduisais Rimbaud, j'allais le long des quais chercher les rimes comme l'oiseleur, et les rimes affolées volaient dans ma tête. C'est tellement beau, les mots comme un couple d'amants. Les mains du poète se joignent pour mimer le miracle d'un baiser. Nezval, je vous ai rencontré dans vos poèmes. Je ne vous avais jamais vu. Je vous aimais. Parce que j'aimais votre langue et la langue de votre peuple. Votre langue où les voyelles sont comme des pierres, tellement radieuses. Je ne vous ai pas croisé dans la rue. J'ai trouvé un de vos livres dans une pile de livres oubliés sur une chaise. Ah, donner à chaque mot le souffle de vie. Prouver cette mystérieuse parenté entre la bouche de l'homme et les étoiles. Arracher à la vie
le minerai des mots, dont le gisement ne peut être le silence, mais la parole de chaque jour, mais la parole des passants chaotés dans les trames éternellement semblables, mais la parole des passants qui changent moins vite que les villes et que leurs ténèbres, mais la parole des passants comme une offrande à la poésie. Vous aimiez tellement les mots, vous aimiez l'homme tellement plus que les mots, et la musique des mots tellement plus que le silence, et tellement plus que la musique des mots, leur signification, l'accomplissement du bonheur, de la vie à la mort. Vous aimiez tellement l'arc de cercle terrible, Nesval, que vous possédiez le secret de le changer en arc-en-ciel. La première fois que je vous ai vu, vous m'avez lu votre poème sur la mer. Vous aviez la voix grave, comme l'antique nostalgie, une voix ni d'acteur, ni de poète, où miraculeusement, les mots tenaient en équilibre sur la durée. Vous paraissiez tellement jeune, avec ce dur regard de peintre, offrir le cadeau des couleurs, le ressac de la mort, vous éclaboussait, vous paraissiez tellement jeune. Il faut terminer chaque poème comme on termine sa vie. Adieu les inachevés, tous les fragments d'espoir. Un seul baiser, mais seulement qu'il soit parfait.